Pamiarsa, Désa Adat Gulingan ngamargiang upacara mabayuh sapo leger miwah melukat masal ring wantilan Pura Désa Puseh, Désa Puseh, Désa Adat Gulingan. Bendésa Adat Gulingan Nyoman Danu mapangrasa malarapan pamargin upacara puniki, prasida nincapang karumaketan saking krama ageng Désa Adat Gulingan, taler sida ngamanggihin karahayuan. Bendésa Adat Gulingan Nyoman Danu kasarengin manggala prawartaka karya Madé Sudama ring ajeng panyiuan krama sané ngrauhin wantilan Pura Désa lan Puseh Gulingan maosang, ring sajeroning pamargin upacara mabayuh sapo leger miwah melukat masal sané kamargiang olih Désa Adat Gulingan, maprakanti kasarengin Pamerintah Désa Gulingan kamargiang ring rahina Buda Wagé Wuku Wayang, tanggal 13 Novémber 2019 rahinané dibi. Ring upacara mabayuh sapo leger miwah melukat masal puniki, kamiletin olih 386 pamilet, luiré upacara mabayuhan sapo leger antuk 98 pamilet, panglukatan krama istri sané mobot, kasarengin 11 pamilet miwah panglukatan masal krama Désa Gulingan kasarengin olih 277 pamilet. Pamargin upacara inucap pinaka pangrencana saking prajuru adat, kasarengin perbekel Gulingan miwah ketua lembaga adat saha taler dinas. Indik prabea manut Nyoman Danu, masumber saking APBDes Désa Gulingan miwah kas Désa Adat Gulingan. Nyoman Danu nlatarang ring sajeroning krama sané ngamiletin pabayuhan sapo leger puniki, sadurungnyané sampun nunas titah Hyang Guru ring mrajan soang-soang, sané kairing nyujur kahyangan désa antuk makta siki pra miwah benang tridatu, jinah 11 kepeng taler srana sekar antuk pangubaktian. Pere madaging benang tridatu, tur puniki jinah kepeng 11 keteng, punika taler puniki sekar. Sekar pabaktian punika petang set, petang pabaktian. Indik pabaktian punika kaping siki nunas ica ring kahyangan désa, sampun kénten ring kahyangan Puseh, sampun kénten riki ring ajeng upakara. Nika sareng sami kamargiang. Bendésa Adat Gulingan Nyoman Danu maosang malarapan ring pamargi upacara mabayuh sapo leger miwah melukat masal, kakantenang pinaka pamargi sané kapertama kamargiang ring Désa Gulingan. Dané taler mapangarsa krama ageng Désa Adat Gulingan prasida setata ajeg masikian pikayun sakadi sané sampun saha taler mangda krama sareng sami ngamolihang pangupa jiwa utawi sarining amerta ring sajeroning kahuripan. Pangaptian titiang sareng sami puniki mangdané krama Désa Adat Gulingan puniki tetep utuh ajeg tur puniki masikian pikayun sakadi sané sampun-sampun. Wusan punika mangda krama désa sareng sami polih ngrereh pangupa jiwa. Parindikan punika taler kabaosang olih Perbekel Gulingan Madé Sudarsana. Pamargin upacara sampun daweg riin kadabdabin olih BPD, bendésa miwah prajuru adat, taler tokoh masyarakat ring Désa Gulingan. Madé Sudarsana nuekang upacara puniki pinaka silih tunggil visi misiipun pinaka Perbekel Désa Gulingan maprakanti kasarengin pemerintah désa miwah Désa Adat Gulingan antuk rasa sagilik saguluk salulung sabayantaka. Sehingga kami sangat mengucapkan banyak terima kasih kepada jero bendésa, prajuru désa, pimpinan-pimpinan lembaga, dan seluruh masyarakat yang sangat antusias dan menanti-nanti pelaksanaan daripada upacara Sapu Leger ini. Upacara Sapu Leger ini baru pertama kali kita laksanakan untuk di Desa Gulingan, kenditipun di kabupaten sudah pernah dilaksanakan. Saya juga terima kasih kepada Bapak Bupati yang telah mengucurkan dana ke desa untuk bisa kami bekerja sama dengan desa, yang kami gunakan dana desa ini, dana dari desa ini yang nilainya itu ada 108 juta rupiah. Pamargin upacara mabayuh sapuh leger miwah melukat masal Désa Adat Gulingan magenah ring wantilan Pura Désa lan Pura Puseh Désa Adat, saha taler kapuput olih Ida Ratu Pedanda saking Banjar Tengah Gulingan. Pinaka dalang sapuh leger inggih punika dalang Ida Bagus Madé Widya saking Banjar Tengah Kaler Gulingan. Sufiatna, Bali TV.